Salut les amis, bienvenue sur la chaîne Seb Pêche Addict. Aujourd'hui, on a le plaisir de se retrouver au bord de l'eau et j'avoue qu'il fait assez froid sur un petit parcours alors assez particulier. On est sur un étang, un lac artificiel sur la commune du 84. Je suis venu pêcher ici pour déjà pour faire un petit peu la promotion du prochain master qui normalement, sauf contre-indication, se déroulera en mai 2023 en partenariat avec la fédération du Vaucluse. Donc un lieu atypique, assez agréable, où il y a quand même pas mal de poissons. On est venu, on essaye de faire des entraînements avec les collègues, voir comment un peu le poisson réagit, de manière un peu à commencer à réfléchir sur les différents secteurs qu'on pourrait faire. Donc ici, pour pas vous mentir, une pêche de carpe principalement, même si ça peut paraître assez surprenant parce que les températures sont assez froides quand même. Là aujourd'hui on n'est pas loin des 1 voire 2 degrés. Contrairement à nos amis belges, on n'a pas encore la glace, mais ça devrait pas tarder. Donc aujourd'hui une pêche, j'espère, de petites carpes. C'est pas des très grosses, ils ont repoissonné il n'y a pas très longtemps non plus, et même avant ça, c'était quand même un petit cheptel de petites carpes de 300, 400, 500 grammes, mais très vigoureuses. C'est vraiment des carpes qui n'ont pas l'habitude d'être pêchées. Donc j'espère qu'on va pouvoir s'amuser un peu aujourd'hui, malgré les températures assez froides. Donc je prépare l'amorce, rien de compliqué. Je vais partir sur 1 kg d'amorce, une amorce que je vous montrerai tout à l'heure, comme j'ai l'habitude de faire, très basique. De manière de couleur orange assez foncé, parce que le fond est assez foncé. On a des cailloux, un peu de vase également, et avec des particules de couleur. J'espère déjà vous montrer du poisson, parce que comme je vous l'ai dit, il fait déjà pas froid, il fait déjà pas chaud, autant pour moi. Donc j'ai prévu le petit thé à la mode anglaise pour me réchauffer. Et puis je vous dis tout simplement merci de me suivre. Déjà c'est important. Merci de vous abonner si ce n'est pas déjà fait. Et on est parti pour la pêche. Allez, aujourd'hui pêche exclusivement feeder, bien entendu, parce qu'au niveau du matos c'est un peu plus pratique, j'avoue. Allez, salut les amis, let's go. Bon, les amis, comme je l'ai dit, une amorce relativement sèche, pas volontairement, pas beaucoup. Donc en fait, sèche, ça fait celle-ci si vous préférez, un petit peu. Au niveau des ailes, toujours pareil, des petits rubis, quelques terreaux de petit lombricomposteur, et forcément quelques asticots blancs. Avec des caches forcément de type window. On va voir ce que ça donne. Alors j'en profite les amis, parce que certains m'ont demandé une petite vidéo, donc j'en profiterai pour promouvoir un petit peu la marque Amache. Comme vous l'avez vu, c'est la nouvelle station, donc la Torino S3, avec laquelle je vais pêcher aujourd'hui tout simplement. Donc je vous la présenterai un petit peu en détail tout à l'heure. C'est vraiment un très bon produit, hyper confortable, donc je ne peux que en dire du bien. Allez, je vais passer au sondage. Rien de particulier, comme je vous ai dit, on est sur un étang artificiel. Donc il y a vraiment 1m20, 1m20, même pas de fond. Et après ça a tendance à descendre un petit peu, mais beaucoup plus loin, vers 60-70 mètres. Où là on a un petit peu le creux du lac artificiel qui a été creusé un peu plus. Voilà les amis, c'est sur ce que je peux vous dire. Donc je vais essayer de sonder pour voir un petit peu déjà la nature du fond avec un plomb. Je ne vais pas pêcher loin, 30 mètres je pense que ça suffira amplement. Et puis après on verra si déjà on a des touches. Ça serait déjà pas mal. Allez, c'est parti. Alors les amis, concernant mon approche, elle est assez simple. On est en période hivernale quand même, il ne faut pas l'oublier. Donc je vais pas mettre beaucoup d'amorces. Je suis vraiment parti sur quelque chose de très light.
Et au niveau du bas de ligne, un petit hameçon de 16 sur du 14 centièmes pour vous dire. Bon, ça m'étonne pas, je vais commencer déjà, même si c'est des carpes, hein, je pense que voilà, je vais pas commencer de manière brutale. En tout cas, j'aime pas ça. On est sur, comme je l'ai dit, sur une période assez froide. Elles n'ont pas encore, elles n'ont pas le jus des périodes estivales. Donc là, j'ai marqué au fil quand même sur ma tresse la distance. Toujours, on ne sait jamais en cas de déclip. Un petit repère visuel en face. Voilà. Bon, il y a un peu de vent, comme on peut le voir, comme on peut l'entendre peut-être au micro aussi. Bon, il n'y a vraiment pas beaucoup de fond, hein. C'est 1,20 m de fond dès que ça... Hop. Donc on va essayer de mettre le sillon... Donc stratégie, je commence à l'asticot rubis. Vraiment quelque chose de simple. Et puis après on va voir comment ça évolue. Je vais commencer vraiment très light. J'ai jeté vraiment une cage d'amorce, 2 cages d'amorce. J'ai pas mis beaucoup. Je suis un peu fébrile sur le côté de mettre beaucoup d'amorce dès le départ. Là. Même si c'est des carpes, je préfère y aller vraiment avec parcimonie. Et puis on verra s'il y a des touches déjà, si les poissons mordent. Parce que comme je vous l'ai dit, j'ai pas eu d'activité, il n'y a pas eu de saut depuis que je suis là. Donc ça peut être bon, mais ça peut être très mauvais également. À voir, à court fermé. Allez les amis, on est parti pour la pêche. La ligne est en place. Je vais boire mon petit thé pour me réchauffer. Et on va voir un petit peu comment ça réagit. Ça fait du bien ce petit thé. On va voir un peu comment ça réagit. Il y a du soleil. J'espère que l'eau va se réchauffer un petit peu. Et que les poissons... donc là, je pense qu'il ne faut vraiment pas être pressé à avoir les touches de suite. J'espère pas pêcher trop court. En tout cas, on va vite s'adapter. Si vraiment je vois que j'ai pas de touche dans 1 heure, là il faut pas hésiter à essayer d'autres choses. Là je suis parti sur un bas de ligne de 60 cm. Après bon, la longueur du bas de ligne dépend forcément des touches. Si j'ai pas de touche, je pense pas que ça soit le côté bas de ligne, mais plutôt ce côté distance. L'amorce, je suis resté classique. Les èches, on essaiera de varier forcément les èches, ce que je peux vous conseiller également. Le pain, j'ai pas pris le pain aujourd'hui. J'aurais peut-être dû, ça aurait été un bon petit complément montage cheveux. J'étais pas parti dans cette optique-là. J'étais venu une fois avec Benoît Prédéta, mais de l'autre côté de l'étang, on avait pêché à la canne, il y avait un peu plus d'eau. J'ai hésité à me mettre sur cette partie d'ailleurs, mais on a vraiment un problème d'accès sur ce lac. Il va falloir essayer de changer ça, surtout pour les pêcheurs, parce que l'accès, on n'a pas le côté voiture derrière. On a des parkings qui sont payants. Donc forcément pour le master, tout sera ouvert. On s'engage justement à faciliter le confort des pêcheurs. En essayant d'ouvrir justement ces barrières, de permettre que les véhicules soient derrière pour les pêcheurs et de tout bloquer pour forcément la sécurité. Donc le master sera organisé par les clubs également du 84. J'espère un maximum de bénévoles. Donc de toute façon je vous tiens au courant de ce master sur ma page Facebook, c'est Pêche Addict, ou directement un peu sur Instagram également. Vous me suivez, vous verrez. Pour ceux que ça intéresse, n'hésitez pas à venir me demander, de me poser des questions. Je vous répondrai avec les réponses que j'ai actuellement. Allez, on s'accroche. Ça commence à se réchauffer. Le soleil fait du bien. Je vais m'appliquer. Je vais essayer de relancer tous les 6 minutes. J'ai mis le compteur de manière à avoir quand même quelque chose de pas trop brutal, parce qu'on est sur 1 mètre de profondeur, 1 mètre 20. Et je voudrais pas justement les perturber, donc pas un rythme agressif, mais plutôt un rythme, voilà, j'ai mis quelques pinkies dès le départ, vivants,
On est sur un fond avec beaucoup un peu de vase, il y a quelques cailloux également. On voit au bord, il y a pas mal de feuilles. Donc on va voir le temps que ça arrive. Allez, j'essaye de vous montrer du poisson. En tout cas, je vous ferai découvrir ce magnifique plan d'eau qui aura, j'espère, de belles compétitions de pêche à venir. En tout cas, on essaye de faire le nécessaire avec la fédération du Vaucluse qui est à notre écoute. Donc on ne peut que être positif dans ce genre de choses. Bon les amis, première touche au bout de 15 minutes. On va voir ce que c'est. Ouais, une belle petite carpe. Elles sont hyper nerveuses. Hop. Alors comme c'est des carpes qui ne sont pas abîmées du tout, elles sont toutes neuves, on va essayer d'en prendre soin. Voilà. On pris au gosier. Pour l'instant dans la stratégie qui a l'air de fonctionner. Allez, on va repartir sur 3 gosières. Pour l'instant, je mets vraiment pas beaucoup dans la cage. Je suis pas, comme je dis, pas agressif du tout. Et puis on laisse... Bon, pas capot déjà. C'est déjà très bien. Allez, ça continue. Donc les amis, je vais faire un petit point en attendant forcément les touches. J'ai un peu le temps, on n'est pas sur une pêche hyper dynamique, comme on peut le voir d'ailleurs. J'essaye de relancer tous les 6 minutes, comme je l'ai dit. Je vais faire un petit point sur le matériel, donc rien à vous cacher comme d'habitude. Petite touche en direct. Alors, vous voyez, j'ai changé un peu quelque chose. Tout à l'heure, j'avais vraiment la tresse tendue. Je me suis rendu compte que c'est vraiment pas des grosses touches quand même. Voilà, petite touche, oh, ça tape, mais c'est très très léger. On se demande même si c'est des carpes, tellement c'est... Ouais, ça joue, on va voir, on va laisser. Je suis pas sûr que ça soit des... compliqué à ferrer. Ouais. Là, il y a des moments où je me pose la question, je me dis, voilà, est-ce qu'il faut ferrer, etc. Ça fait vraiment des toutes petites tirées, sans trop... Je l'ai pas trop tendu. Ah, oh là là, ça joue avec, c'est vraiment... ouais. Ça passe, c'est... Il y a un peu d'activité sur le fond parce que voilà, je vois le sillon qui c'est pas le vent, ça joue un petit peu, ça passe, ça titille et pourtant je suis en tresse. Donc j'allais justement voilà, hop, décrocher ou casser. C'est vraiment pas des grosses touches. C'est, je pense décrocher parce que j'ai pas, ouais, décroché. On va remettre et je vais vous expliquer. Donc au niveau matériel, montage à plat, tout ce qu'il y a de plus classique. Avec un feeder window de chez Amatch. Bas de ligne, comme je l'ai dit tout à l'heure, je le répète, 60 cm, hameçon de 16, 14 centièmes. Voilà, en fluocarbone par contre. Et après, pour ceux que ça intéresse, je suis monté ce qui peut peut-être être surprenant, hein, je suis monté en tresse avec une arrachée en 25. Ouais, je veux dire classique pour les pêches, mais c'est vrai que quand on parle de pêche de carpe, ça a tendance à voilà, surprendre peut-être quelques-uns. Alors je suis parti sur ce truc parce que déjà, bon, on n'est pas en période estivale, sinon j'aurais peut-être pris un montage avec du fil. On n'est pas sur une pêche où il y a, il y a vraiment des grosses touches.
Donc là, en voyant les touches, je suis quand même content d'avoir sorti ce petit bijou qui est la Rimini Gold Feeder en 11 pieds 6 en 2 brins là, donc vraiment, et ça fait vraiment des petites touches. On n'est pas sur des touches qui arrachent la canne, malgré que ce soit des carpes assez vivaces, hein, parce qu'elles sont toutes jolies et elles sont très très peu pêchées. Petite touche les amis. On voit bien la canne qui fait son action, même en 13, vous voyez, ça bouge pas, la canne est... Ça bouge pas, c'est propre. Bon, on est sur des petites carpes, donc pour l'instant... pas besoin de s'affoler. On y va doucement. Celle-ci, elle est un peu plus jolie. Hop. Comme je le disais tout à l'heure, on va essayer de ne pas les abîmer. Voilà, sont piqués au bord. Ça, c'est des superbes poissons. Hop. Voilà. Ça, c'est propre. On essaye toujours d'avoir ce respect du poisson. Voilà, c'est parti. Une belle touche. Toujours microscopique, hein, ça titille et d'un seul coup on voit que ça part un peu plus, donc là j'ai pris la décision de ferrer, mais ça joue vraiment pas à grand chose. On voit que la canne travaille super bien en tout cas. Voilà, ça tire un peu. Plutôt beau poisson. On va pas tirer dessus comme un fou. Un peu plus beau déjà comme poisson. Bon, c'est même pas... Ça reste de la petite carpe, mais hyper vigoureuse. Non, elle n'est pas plus grosse que les autres. En fait, juste toujours la même les amis, des petits calibrés là. Donc voilà, on les prend soin, j'ai le temps, je la jette pas dans la bourriche. Hop, allez, voilà. Hop. Donc là, bon, je vois qu'avec avec les asticots rouges, ça prend, mais pas plus que ça. Je veux dire, les touches sont pas franches. Je vais essayer de changer. De toute façon, on va essayer 5 minutes. Ça coûte rien. D'essayer des asticots blancs. Peut-être que dans l'amorce, j'ai mis quelques pinky. Avec une amorce qui est pas beaucoup mouillée du tout. Hein. C'est vraiment quelque chose de... Alors pourquoi je voulais qu'elle travaille rapidement. Et puis comme il n'y a pas beaucoup de fond, ça me permet de... Voilà, qu'elle diffuse rapidement. Et surtout avec un fond un peu vaseux quand même. J'ai quand même pas mal de feuilles, il y a de la vase.
Donc j'ai pas envie de mettre une amorce qui soit trop lourde. Bon, j'ai même de l'amorce sèche à côté de manière à caler, de faire un petit bouchon d'amorce sèche et à côté de combler justement le bout là, du feeder avec de l'amorce normale pour que ça colle un petit peu et que dès que ça touche l'eau, en fait, ça commence à diffuser. Donc est-ce que c'est bon ou pas? Telle est la bonne question. En tout cas, ben, je pars dans cette stratégie. Et pour l'instant, ben, c'est mitigé. C'est déjà agréable parce que moi j'ai de la touche. Voilà, comme on va pouvoir le voir, ça fait des petites touches. Mais, euh, mais c'est mitigé. Alors là, je suis passé aux asticots blancs, comme je vous l'ai dit. On va voir si ça fait la différence. Allez, je vais rester sur ça pendant 6 minutes. Si j'ai pas touche, je repartirai sur les asticots rouges, peut-être avec un petit terreau. Voilà, j'ai pas pris de maïs, j'ai pas pris de pain non plus. Est-ce que ça va être à ma défaveur? Je sais pas, on verra bien. En tout cas, le soleil sort, ça fait du bien. Je commence à avoir un peu moins froid. L'eau est assez froide, il faut le dire. Hein. Là, on est parti sur limite du givre ce matin, là, quand je suis arrivé. Il n'y a pas d'activité du tout, donc c'est ça qui est difficile à voir. Hein. Pourtant, il y a du poisson. On va continuer comme ça, les amis. Allez. Donc là, les amis, ben, je reviens toujours. Ça fait... ça change pas. Des micro-touches. Affairé, pas ferré. Je sais pas. Ça fait... C'est vraiment des... Comme je le disais, hein, c'est hyper difficile. Ça, c'est vraiment pas... quelque chose où j'arrive à sentir le... Il faut sentir le truc. Là, bon, pour l'instant, j'arrive pas à le... Pour moi, dans mon analyse, elle reste sur le fond et elle bouge pas par rapport peut-être à la température de l'eau qui est assez froide, je sais pas. Ou à lèche qui est pas... Et pourtant, elles sont très très vivaces. Mais on dirait qu'elles se nourrissent vraiment avec parcimonie. C'est c'est pas je prends le lèche et je pars ou je bouge. Elles sont vraiment cantonnées sur le fond et viennent taper dans l'èche en aspirant, mais très très légèrement, ou alors peut-être en passant à côté. Est-ce qu'elle mange ou elle passe à côté et ça fait justement bouger un petit peu ce côté, ce côté tresse, ce côté montage. Enfin, c'est difficile à ferrer. Ouais. Quand on a vraiment des belles touches où c'est... voilà, on voit vraiment le sillon qui... Pourtant, j'ai un sillon de 1 ose, hein, pour ceux que ça intéresse. Quelque chose qui a plus de classique, j'ai envie de dire, dans nos pêches du sud. Un bon compromis. Ah, ah, là, là, effectivement, c'est plus pareil. Voilà, on a vu la touche en direct, les amis. Et encore, hein, c'est vraiment pas une... C'est pas parti, hein, c'est une petite touche qui était un peu plus appuyée que les autres. Ce qui m'a fait prendre la décision de ferrer. Mais j'ai pas l'impression qu'elle voilà, qu'elle nage, qu'elle mange. Ah, ça va être la plus grosse.
Elle est un peu plus grosse celle-ci. Voilà, piqué au bord. Voilà. C'est vraiment pas des... Un peu plus grosse. Faire ça, 6. Il faudrait peut-être se rapprocher du kilo, mais très léger. Compteur, c'est fait. On va rester sur... On va essayer de faire un mix entre le blanc, le jaune et l'asticot rouge peut-être. On va voir. Je vais pas mettre un rouge, je vais mettre un rubis. Parce que je sais que au niveau contraste ça peut être pas mal. Dans l'amorce, toujours pareil des pinky. Alors là je mets pas d'amorce sèche. Et puis on va relancer ça. Bon là feeder c'est à 25 grammes. 25 ou 30, je sais plus. Je pense même 30 grammes peut-être. Bon, voilà les amis, toujours des petites touches. Le travail de la canne qui est superbe quand même. Je pense qu'il fallait ça comme canne. Il faut vraiment pas une canne très rigide, il faut vraiment une canne souple. Un peu typée carpodrome. Ça permet de ne pas décrocher les poissons. Donc j'ai cassé quelques fois quand même dans la journée. On arrive à attraper des jolis poissons. Aujourd'hui j'aurais pas touché de carpe, vraiment de gardon, tant pour moi, que des carpes, c'est impressionnant. Avec ce froid j'aurais pensé plus des gardons, et non, pas du tout. Donc le lèche qui marche le mieux, c'est toujours les rubis, asticot rubis. Et la précision, essayer de précis, 28-30 mètres. J'ai essayé de reculer un petit peu aussi, de manière à déclencher un peu des touches, avec un petit moment où c'était un peu plus calme, de rajouter 1 ou 2 mètres derrière. Et ça m'a redéclenché des touches. Donc on va finir la journée comme ça, et je vous montrerai la petite bourriche avec plaisir. Voilà les amis, écoutez, une belle partie de pêche qui se termine, avec... comme on peut le voir, une très très belle bourriche que de carpe. Il va y avoir pas loin de je sais pas combien, mais ça pèse. Je vais remettre tout ça à l'eau et après on est parti.